Oke guys, hari ini Uncle mau cerita pasal ini barang gelated iron. Soalnya kalau aquaponik nih memang akan ada masalah pasal iron lah. Mungkin dalam sistem tuh ada nampak simptom iron deficiency, ataupun dari segi kita punya feeding tuh kurang iron lah. So kita nampak sayur kuning-kuning sudah. Sini adalah salah satu cara kita membantu ataupun cara kita kasih mix lah. Ini gelated iron. Oke, barang-barang yang perlu simple saja. Sudu kita ambil siapa apa sudu. Barang paling penting di TPA FE itu ialah iron lah, 11% kandungan iron dalam sini. Concentration adalah, dan juga ini adalah gelated iron. Ini ada banyak jenis EDTPA apa semua, nanti kamu cek lah. Ini akan ikut kamu punya pH. Ada juga cara lain untuk kasih upgrade DP, bukan upgrade lah, kita titrate DP pH, tapi itu lain kali lah Uncle cerita. Ini hari Uncle cerita pasal macam mana bancu inilah, macam mana kita bancu ini gelated iron. So ada satu apps Uncle akan bagi kamu, tengoklah dalam link nanti, dan juga akan Uncle share di gambar nanti sini. Oke, macam mana mau kira nih automatic lah. Kalau kamu kira-kira guna apa, guna calculator nanti bingung pula. So Uncle jadi share apps saja. Oke, di dalam sistem recommended 2 ppm lah, ataupun 2 mg per liter. Guys, cara penggunaan ini adalah begini. Kamu pinjam ini kamu punya timbangannya, pas kasih on dulu, pas itu ambil satu bekas, letak, tekan tare ataupun ter nih lah, antap maksudnya ini, pindahkan kasih reset ikut kosong berat tuh lah. So Uncle punya sistem nih, kalau untuk 2 ppm dalam 32.7 lah, 32.73. So kita ambil 33 lah, kita kasih bundar saja, 33 gram ya, 33 gram. Tengok 33 gram dalam gram guys. So pastikan kamu punya timbangan tuh ada nampak gram lah, nanti salah 22 sedikit ini saja. So 33 gram. Oke, ada arrow sini tunjuk gram, 33 gram bukan miligram guys. Nanti apps yang Uncle kasih tunjuk nanti itu ada link di bawah, nanti kamu tengok sajalah sendiri, boleh kira di sana cara bagi imperial ataupun metrik ya adalah kiraan. Nah, ini 33, ini barang-barang yang kita pinjam kasih balik, enaknya sudu. Oke, so kamu boleh nampak ini secara dia kira, pastikan yang di dalam apps tuh kamu letak berapa persen. Ini penting guys, nanti kamu tidak ternampak nih, ini akan cakap tidak sama pun dia punya apa hasil. So ini penting, kadang ada yang kurang persen dah. Dan ini juga penting untuk pH. Nanti Uncle bagi show di sini apa jenis yang kamu perlu untuk kamu punya sistem, berapa pH untuk apa gelated iron yang kamu akan guna. Sini Uncle akan tunjuk. So untuk Uncle punya sistem dari lebih kurang 6 lebih hingga 7 pH. So ini paling ngam lah, kebanyakan aquaponik user akan guna ini lah di TPA. Ini paling ngam sebab dia di dalam pH yang neutral. Oke, kalau pH lain tuh dia akan tidak larut lah. Ini untuk cara paling bagus untuk dia larut ya pada pH tertentu. Di TPA dalam aquaponik ialah pH dia sini yang kalau akan share, nanti kamu tengok, dan link juga lah kamu boleh baca-baca. Oke, so tanpa buang masa guys, kita akan mix dia dengan air.
air yang pH ngam guys, bukan pH yang kamu guna air pipe. Kalau paling bagus air sumber pH yang kamu akan pilih lah. So maksudnya sumber pH daripada air kolam sendiri. Kalau kamu mix dengan air yang lain pH dia tidak akan mudah larut. Alright guys, Uncle pergi letak air kolam dulu. Ini saya cara bantu dah. Nanti kita jumpa di sana. Balik dulu nih. Oke guys, so untuk kita mix nih di dalam sini, Uncle nampak ada sudah yang kuning-kuning lah. Oke. Cara paling senang kalau mau tahu secara natural kamu punya iron sudah kurang, mau tanam nih. Tengok habis kuning guys, dia tumbuhan yang perlukan high iron. Itu cara paling senang lah guys, untuk kamu tahu macam mana kamu punya tumbuhan pula kamu punya sistem sudah kurang iron lah. Kalau ada nampak sudah kuning-kuning sini guys, aku perlu top up sudah lah. Oke. Ada mix dulu, pastikan pH yang aman guys. Uncle sudah kira lah tadi pH Uncle memang oke, cun. Ini guna tangan saya, jadi ada cincai sedikit lah guys. Kamu sini sedikit. Kamu pergi something sedikit. Coba lagi dah. Up, terbang. Sini sedikit. Sekarang musim hujan guys, jadi Uncle tidak kisahlah letak di atas itu saja. Nanti hujan akan bawa dia juga. Uncle punya atap nih di atas tidak ada tidak ada greenhouse ke apa, just netting saja. So begitu sih ya guys. Kalau kamu bagus taruh dalam sistem direct lah. Ada orang potong rumput lah guys ini. Last nih rangsel lah habis. Ini paling terok lah guys. Tapi ini bagus, indication lah. Ambil satu tumbuhan yang kamu rasa ambil high iron. Ini cara dia senang tahu. Kalau iron kamu kurang kah, lebih kah? Ini tumbuhan boleh tunjuk dah. Lebih susah lah kali mau tahu. Tapi kalau kurang nih, ini tumbuhan akan bagi show awal-awal lah. Tapi dia perlukan tinggi iron. Oke guys, alright guys, itu saja guys. Oke guys, macam mana dengan video Uncle tadi? Menarik kan? So hari ini kita akan bincangkan pasal chelated iron. Ini isu-isu yang hot lah pasal aquaponik nih. Ada yang cakap tidak perlu, ada yang cakap perlu. Itu kita akan bincangkan lah kenapa dalam sistem aquaponik nih ya adalah satu keperluan lah. Kecuali kamu tahu kaidah lain, jangan lupa komen di bawah. Kalau kamu tahu ada kaidah lain untuk tambah iron di dalam sistem aquaponik. Oke, hari ini Uncle akan cerita berkenaan apps yang perlu digunakan ataupun apps yang boleh membantu untuk pengiraan chelated iron, dan juga ada beberapa bagian technical sedikit lah. Bagian scientific sedikit. Apa itu ferric iron, ferrous iron, gitu. Kita akan cerita tuh lah. Oke, sebelum itu kita boleh tengok ini adalah gambar tumbuhan yang kurang iron lah di dalam dah. Sini kamu boleh nampak ada macam serat-serat yang hijau, tetapi sekeliling dia adalah warna kuning. Sini kamu tengok hijau. Oke, DP serat tuh yang di DP apa orang panggil nih tuh urat-urat. Oke, urat-urat guys, urat daun itu berwarna hijau.
dan DP interurat tuh di tengah-tengah tuh dan tepi-tepi berwarna kuning. Ini ialah typical iron deficiency lah, yang kamu boleh nampak lah secara terang. Oke, asal nampak nih, kamu tahu sudah, kamu campaign sudah lepas nih, ini iron deficiency, kamu sudah tahu. Oke, ingat ya, ini ialah typical iron deficiency oleh tumbuhan lah. Oke. Ya, ada beberapa gambar lagi yang kalian kasih tengok. So, ini kamu boleh tengok lah dengan jelas sekali. Ini adalah typical iron deficiency. Oke. Satu lagi. Oke, ini yang daripada daun yang tua sudah. Di situ boleh nampak lah dia punya urat-urat tuh. Oke. Ini pasal-pasal adalah. Oke guys, ada beberapa kaidah yang Uncle selalu nampak ataupun dibincangkan lah oleh kawan-kawan kita, ataupun siapa-siapa lah yang kamu akan dengar pasal chelated iron nih. Chelated iron nih dalam cakap boleh ditambah melalui besi direct. Maksudnya ambil besi itu macam nih, ini besi itu letak di dalam satu sistem tuh, letak dalam air lah. Maksudnya sistem tuh air aquaponik kita letak rendam, dan iron tuh besi ini akan terserap. Itu akan terserap tapi bukan dalam bentuk yang larut. Oke, iron yang terserap di dalam air aquaponik itu dipanggil ferric. Iron yang tidak larut. Maksudnya dia tidak boleh masuk direct kepada tumbuhan lah. Itu ferric iron kita panggil. Oke, dia di dalam bentuk lain. Oke guys, kamu boleh nampak di gambar ini Uncle bagi ini. Sekarang kita akan belajar pasal iron guys. Resah sedikit tapi actually senang paham. Oke, iron ini terbagi kepada dua lah, iron ferrous dan iron ferric. Oke, dua-dua ini hasil daripada besi ya. Oke, Fe ini besi. So ferrum, iron pada ferrous ini senang untuk diserap masuk, which is available to plants lah. Maksudnya dia direct boleh makan. Kalau mau senang paham, makanan yang sudah siap masak, tumbuhan dia tinggal makan saja. Dan ferric iron ini ialah yang mentah masih. Itu untuk kamu senang paham. Mentah masih maksudnya dia perlu masak dulu, dia perlu ada proses dulu, baru dia boleh makan. So beza dia, ferrous ini dia senang makan, direct makan. Ferric ini dia perlu proses dulu, masak dulu, baru makan. Oke, itu satu kamu akan ingat. So kedua ialah ferrous iron ini dia kurang oxidize, dan juga dia hanya wujud di tempat-tempat yang low pH lah, low pH ferrous yang senang makan tadi tuh. So di tempat yang kurang oksigen dan juga low pH, ini dia banyak di sana. Ferric nih yang susah mau makan, terus mau masak dulu, ada proses dulu, dia di sini. Ferric nih dia di tempat yang tinggi oksigen, bukan saja tinggi, yang ada oksigen pun dia ada di sana. Dan juga di tempat yang tinggi pH. So satu, ferric memang wujud di dalam sistem kita, dia suka oksigen. Kedua ialah pH kita nih tidak terlalu rendah di dalam sistem kita. So kebanyakan iron yang ada di dalam sistem kita mostly ialah dalam bentuk ferric lah. So kita boleh tengok sini ferrous. Saya recap untuk kamu. Ferrous dia senang makan macam Maggi yang sudah siap masak. Lepas tu dia di tempat yang kurang oksigen ataupun anaerobic. Anaerobic maksudnya tidak ada oksigen. Dan juga dia kurang pH. Tempat tu dia suka dan tempat tu dia wujud. Kebanyakan dia untuk ferrous. Dan ferric dia susah mau makan, dia perlu proses dulu. Maksudnya bahan mentah lah. Dan juga dia ada di tempat yang ada oksigen ataupun tinggi oksigen dan tinggi pH, di mana ferric ni sangat suka lah tempat tu. Ni ngam tempat tinggalnya. Kita boleh faham kan guys? So kita pergi next. Guys, so kenapa kita perlu tambah chelated iron di dalam kita punya sistem aquaponik ni? So di dalam gambar ni kita boleh tengok bahwa ferrous iron akan berubah menjadi ferric iron. Maksudnya ferrous iron yang senang untuk makan nih akan berubah menjadi
ferric ion yang susah ataupun perlu ada proses sebelum dia boleh makan, berada di dalam zone aerobik ataupun beroksigen. Oke, satu faktor. Oke. Dan juga ferrous ion ini akan berubah menjadi ferric ion pada pH yang tinggi. Oke, dua faktor itu. So, Uncle pasti kebanyakan sistem aquaponik yang sehat dan adalah aerobik lah. Nah, kalau kamu ada oksigen di dalam air kamu tuh, maksudnya dia aerobik sudah. Oke. Dan kadang-kala ada sistem aquaponik nih dia tinggi pH. Nah, ada sebab dia tinggi pH, sebab ada yang perlukan tumbuhan yang perlukan pH yang tinggi, ada yang tidak. Nah, situ kita boleh panggil decoupling pun boleh. Ada orang buat decoupling, so lain-lain pH. Nah, itu nanti kamu belajar lah. Nah, jadi sini guys kita boleh tengok kenapa sumber ion ini berkurangan di dalam satu sistem aquaponik. Oleh dua faktor tadi lah. Sebab oksigen yang wujud akan memindahkan ferrous ini menjadi ferric, dan juga pH lah. Ya, ferrous ini dia suka low pH. So bila kamu ada tinggi sedikit pH, dia akan berubah menjadi ferric. So dua nih menyukarkan pertukaran ferric kepada ferrous balik. Oke, so boleh paham? Yang senang memakan, dia jadi susah memakan di dalam sistem kita. So di sinilah tugasnya chelated ion. Oke, apa itu chelated ion? Uncle akan bincangkan. Oke guys, so macam mana penerangan tadi? Ada bingung sedikit? Tidak apa, kita teruskan lagi. So, secara semula jadinya tumbuhan ini dia di bagian akar dia akan ada sedikit acidic lah ataupun low pH, tidak terlampau acidic lah. Oke. So, bagian bawah akar ini dia akan berada di dalam low pH lah untuk dia konvertkan ion ini daripada ferric kepada ferrous. Ini dibantu oleh sejenis protein yang ada di dalam itu lah. Dalam akar tuh dia akan bantu dan menghasilkan agent gelatin lah untuk menyerap ferric ini kepada ferrous. Nah, itu proses dia di bawah sana. Itu ada secara semula jadilah. Oke. Secara semula jadinya jadi begitu. So bila pH tinggi dan juga di bawah itu adalah sangat aerobik ataupun sangat beroksigen, keadaan ini sukar untuk kita punya tumbuhan lah. Nah, macam kita boleh cerita pasal NFT, TFT, DWC, di water culture. So air sentiasa ada di sana. So macam mana dia mau bertukar kalau oksigen ada sentiasa tinggi dan juga pH pun tidak ada, sangat low. Oke, dikawal oleh sistem. So sini kita boleh tengok guys, kenapa sistem tumbuhan itu sendiri sukar untuk menyerap ion yang ada di dalam dalam aquaponik ini sendiri. Oke, disebabkan oleh beberapa faktor lah, tapi faktor utama ialah ada oksigen dan juga pH. So, dalam sistem kita ini seperti aquaponik, pH kita terkawal. So sini kenapa gelatin agent nih yang ada banyak di luar lah. Kita boleh ada gelatin agent yang organik, kita ada gelatin agent yang tidak organik atau artificial. Oke. Fungsi gelatin agent ini adalah untuk mengikat ion yang tidak larut itu dan menjadikan dia larut di dalam satu sistem. Maksudnya dia tolonglah dalam proses itu. Dia tolong dalam proses ambil ion yang belum masak tuh. Macam kamu pikirlah, dia sudah sedia masak, ready make. Macam kamu pergi McD ataupun KFC, dan bukan advertise terang. So kamu pergi fast foodnya tempat, sudah sedia masak, tinggal makan saja. Ada tinggal bagi kamu saja. So itu ialah agent untuk menolong dah. Itulah gelatin agent. Oke. So dari situlah wujudnya nama chelated ion. Dia sudah dijadikan senang larut. Oke. So kebaikan chelated ion ini ataupun apa-apa chelated yang kamu akan jumpa di pasaran, di mana ianya membolehkan suatu bahan yang tidak larut menjadi larut di dalam sistem kamu dengan pertolongan chelated agent, gelatin agent. Oke. So apabila dua faktor tadi yang Uncle cerita tuh pasal oksigen, aerobic condition, dan juga pH tidak mendapati yang tidak membolehkan suatu
elemen. Oke, tidak memberikan satu elemen untuk wujud di dalam keadaan larut. Di sinilah fungsi chelated. Nah, chelated paling berfungsi di sini. Dia akan ignore lah. Dia akan tidak peduli lah condition itu. Dia akan terus ya. So ini sangat baiklah untuk satu sistem. Oke. So sini kita boleh tengok kenapa pentingnya chelated ion ini ataupun apa-apa chelated yang digunakan di dalam satu sistem. Oke. So guys, ada tiga chelated agent yang wujud di pasaran yang senang dapat lah. Ada banyak, tapi tiga yang senang dapat. Oke. Tiga itu ialah Fe, EDTA. Fe itu maksudnya ferrous lah, ferrum gitu. Ialah iron lah. Oke. So Fe, EDTA, Fe, DTPA, dan juga Fe, EDDHA. Susah sedikit sebut, Uncle kurang sebut nih EDDHA nih. Oke. So tiga ada kelebihan dan kekurangan darah. So Uncle akan ceritakan. Sini kita tengok gambar ya. So sini kita boleh tengok guys. Gambar di sini Fe, EDTA, pH range dia yang optimum adalah pada 4 pH sehingga 6 pH. Oke. Selalunya memang diguna foliar lah. Dan Fe, EDTA ini yang paling first ini kita tengok di atas sekali. Dia boleh guna sebagai baja. Dan juga dia selalunya boleh digunakan untuk membunuh sejenis itulah tumbuhan ataupun kalau orang putih panggil weeds lah. Weeds itu yang bukan weeds yang bikin hai itu, weeds yang rumput tuh. Ya. Rumput dia ada satu jenis, nanti Uncle kasih tengok nih. Ini ialah gambar rumput yang dia boleh bunuh. So toxic level dia ada tinggi sedikit daripada DTPA dan EDDHA. Dia boleh membunuh certain tumbuhan. So kebanyakan sistem yang orang Western guna, dia kurang gunakan EDTA sebabkan oleh toxicity ini. Okay. Dia tidak sangat toxic, tapi dia ada toxic dah. Okay. So ada IDHA, which is kita kurang guna ataupun kurang availability, kurang boleh didapatkan lah. DTPA which is sangat senang didapatkan di Malaysia ini. Order di Shopee pun banyak. Kamu pergi tempat-tempat yang macam local store kamu boleh dapat. So optimum range dia ialah daripada 4 pH sehingga 7 pH. Dia ada tinggi sedikit guys. So ini boleh digunakan foliar pun boleh, kamu mau spray pun boleh, hydroponic selalu guna, dan juga aquaponic selalu guna lah. Ini ialah paling selamat guna dan juga paling tidak leceh lah, sebab color dia macam brown gitu. Okay. So kamu ingat saja bila kamu beli di TPA, pH dalam 4.0 sehingga 7.0. Okay. Kalau kamu cakap boleh foliar kasih apa, spray begitu, boleh, tapi tidak optimum lah, sebab dia hanya berada di daun itu saja. Dia serap di daun itu saja, tidak serap pergi the whole system. Bagusnya kamu letak di dalam sistem kamu direct. Oke. So EDDHA 4 sehingga 9. Ini yang paling top lah. Kalau kamu mau beli ini premium kita panggil. So ini dia soalnya digunakan pada sistem yang high pH lah, lebih daripada 7. Okay. Ada certain sistem yang ada lebih daripada 7. Okay. So keburukan EDDHA ini daripada DTPA ini, dia akan color kamu punya air menjadi kemerahan. Kadang-kadang orang tengok yang letak lebih, macam darah. Dia punya sistem berdarah sudah semua, merah habis. So dia akan tinggal lama sedikit lah, color itu akan tinggal lama sedikit di dalam sistem kamu. So hati-hatilah bila kamu beli ini, jangan terkejut, EDDHA ini memang akan merah. So itu salah satu keburukan dia daripada DTPA. Keburukan kedua dia ialah EDDHA ini soalnya dia punya persen iron di dalam tu ada kurang sikit daripada DTPA. Kebanyakannya below daripada 11. Okay? Dan juga dia lebih mahal. Lebih mahal daripada DTPA.
So Uncle memang rekomend pasal di TPA ni lah. Kalau kamu beli ni dia murah, bukan murah sangat, mahal sikit daripada EDTA tapi safe, lebih murah daripada EDDHA, patch dia pun ngam, dan color dia tidak sangat mengejutkan. So dia ada brown sikit. Okay, so kamu fokus itu saja di TPA. Kalau kamu pergi beli di Shopee ke mana-mana, cakap saya mau FE di TPA. So okay guys, dos yang direkomendkan oleh Dr. Rokossi yang daripada University of the Virgin Island lah, UVI, University of Virgin Island. Dr. Rokossi telah rekomendkan setelah dibuat research untuk aquaponic ni, standard dia untuk chelated iron ialah pada 2 mg per liter lah. Okay, 2 mg per liter. Cara kira-kira dia tu nanti Uncle bagi apps. Uncle akan sertakan di description di bawah. Kamu pergi cari itu apps. Nanti di sana senang sikit lah, kamu tekan-tekan saja. Okay. Dan di situ apps dia ada dua satu imperial, satu metric lah. Dia punya cara pengiraan. So kita sini guna liter, sana guna gallon. Okay. Okay. 2 mg per liter ni darab dengan sistem kamu sudah dapat kira-kira tu. Okay, kamu dapat satu amount seperti let's say 90 mg lah, ataupun 90 gram. Okay, 90 gram ni dia cakap, Dr. Rokossi cakap ni setiap 3 minggu satu kali dos kamu letak lah. Okay, setiap 3 minggu kamu letak sekali untuk dosing dia. So every 3 weekly satu dos. Dan juga kalau kamu mau bahagikan, let's say kamu selalu ada tanam yang baru, let's say kamu ada fasa lah, so menggunakan satu sistem yang sama tapi ada fasa, kamu mau tanam yang baru, kamu risau yang tumbuhan itu kurang nutrien, ataupun kalau kamu ambil data yang akan kamu dapat nih, dia akan macam bila kamu dosing dia naik, lepas tu ujung-ujung tuh yang dekat-dekat ujung minggu ketiga dia sudah turun amount iron di sana. So kalau kamu udah concentrate begitu saja, ataupun di dalam middle lah, tidak juga kurang, tidak juga banyak, Uncle suggest kamu boleh buat pembahagian kepada 3. Okay, macam so contoh tadi 90 gram kan, kamu bagi 3. So untuk 3 minggu nih 90 gram, kamu bagi 3, 30 untuk minggu pertama, 30 untuk minggu kedua, 30 untuk minggu ketiga, dan so on lah. So jadi kamu punya dosage yang akan jadi lepas tu ialah 30 weekly. Faham sudah kan? Okay, kalau tidak paham, buat paham sajalah. Okay, so dosing dia setiap 3 minggu dan juga ikut dos yang dibagilah. Ikut dos yang telah di research. Okay, 2 mg per liter. So guys, macam mana? Ada susah sikit. Kalau yang boleh faham tu syukurlah, manfaat kepada kamu. Yang susah mau faham tu, kamu repeat saja ni video, kamu tengok balik. Penat yang Uncle bercerita nih. Balik-balik suruh Uncle minum. So, okay guys. So kali ini saja untuk video hari ini, agak panjang sikit lah. Tapi harap kamu tengok sampai habis dan kamu faham. Okay. Jangan pula nanti tidak tengok, lepas tu komen macam-macam. Oke, pahamkan dulu, barulah tanya Uncle. Oke, so sampai sini saya guys. Until next time, kita jumpa lagi next video. Ciao.